Anhte Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam hta e tsun ai shaga ai lam hta, anhte kam ai hku, anhte ra ai hku tsun shaga na matu n re ai. Dai ni anhte tsun shaga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta tsun shaga na matu re ai. Mungga hpe ngai hte rau sha matut na n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Haleluya, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Ngai hte rau sha dai hpawt kalang bai, mungga hta n-gun chyawm la na matu, tinang myit ra ai chyeju hkum shaga ngu ai ga baw hta e, rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kamsham ai Karai Kasang a kasha ni, dai Madu Yesu Hkristu hta masha ningnan rai sai nga ni na asak hkrun lam hta e, anhte a tsun ai shaga ai lam ni, anhte ra ai chyu tsun shaga taw na matu n re ai. Masha dingsa aten na hku sha anhte tsun shaga taw na matu n rai sai. Karai Kasang a kasha rai sai nga ai ni langai hprai na asak hkrun lam hta e, anhte a shani shagu tsun ai shaga ai lam ni hta, Karai Kasang myit ra ai hku na tsun shaga chye na matu mung, grai ahkyak ai lam re, ngu hpe e, mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai na asak hkrung hkawm sa lam hta, shani shagu ahkying aten shagu anhte shaga taw nga ai ga si ni hpe anhte myit yu ga, kaning nga ai ga si grau law ai. Anhte tsun shaga ai lam hta Karai Kasang myit ra ai lam hku nna, tsawra myit hta tsun shaga chye na matu, Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Rai timung, anhte ndai lam hta n du taw ai ni mung law law rai nga ai. Shawng nnan anhte mungga chyum daw langai mi hpe rau sha chyawm madat hkam la ga. Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 9 hte 10 hpe hti na, dai shinglet e anhte gaw dai Madu hte Wa hpe sha-a nga ga ai. Bai Karai Kasang a hkumhkrang hte maren hpan tawn da mu ai shinggyim masha ni hpe mung, dai hte dagam dala nga kau ga ai. N-gup langai hta na sha, shaman ai ga hte dagam dala re ai ga pru wa ai. Nye a hpunau ni e, shing nga ai gaw n mai nga ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta anhte hpe hpaw tsun da ai da nga jang e, anhte ni gaw ndai n-gup langai kaw na sha, shaman ai ga mung pru ai, dagam dala ga mung anhte pru ai. Anhte ndai n-gup hte Karai Kasang hpe, dai Madu hpe anhte shagrau sha-a ai, shakawn ai, ndai n-gup hte sha matsa mawa dagam dala nga tsun ai. Ndai lam gaw n mai nga ai, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Anhte ni na asak hkrun lam hta, anhte gaw ndai n-gup ga hte dagam dala matsa mawa, awu asin nga ga ni anhte tsun chye ga ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham ni ai nga timung, anhte ning nga ga ni naw tsun taw ai. Dai ni ndai n-gup hte sha anhte gaw Karai Kasang hpan tawn da ai shinggyim masha ni hpe hkrup mara, kam mara nga nna anhte tsun shaga ai. Anhte hkum anhte nan nan mung ndai n-gup ga hpe e, hkrup mara, kam mara, awu asin re, dagam dala re lam hta anhte law law jai lang ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta tsun ai shaga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta n rai taw nga ai, ngu hpe e shadum jahprang mayu re. Karai Kasang gaw anhte hpe dagam dala ga hpe n kam tsun shangun ai. Ndai n-gup hte anhte Karai Kasang hpe shagrau sha-a ai shakawn kungdawn ai hte maren, anhte mu lu ai shada da mung, ndai n-gup ga hte shada n-gun jaw nna, shalan shabran nna, tsawra ai lam hta anhte npawt sharawt let tsun shaga na matu re ai. Anhte a nsen hpe na ai ni, Karai Kasang a nsen hpe na lu na matu re. Dai majaw, anhte a nsen hpe na ai ni Karai Kasang hpa baw tsun mayu nga ai ngu hpe, anhte a marang hta matut na hkawn hkrang chye na wa lu na matu re ai. Rai timung, dai ni anhte na nsen hpe na ai ni gaw, anhte a masha hpe re n mu shi ai nsen hpe na ai hte pyi naw gaw, hprawng mat mayu ni law law rai taw nga ai. Hpa majaw, dai ni anhte a tsun ai shaga ai lam ni mahkra gaw, langai hte langai n hkru n kaja ai hku na, tinang kam ai hku hkrai sha anhte tsun shaga taw na, tinang ra ai hpe sha anhte tsun ai. Dai ni nkau mi gaw, dagam dala nga ga tsun yang wan, wan nga, Dai hpe sha anhte gaw grai kam tsun ai. Matsa mawa nga tsun yang, wan nga ni law law nga ai. Anhte ndai ga ni hpe sha grai kam tsun taw nga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte shada da tsun shaga ai shaloi, anhte a n-gup ga hte dagam dala ga tsun na matu n re ai. Karai Kasang hpe anhte ndai n-gup hte shakawn ai zawn, matu na anhte shada da mung, ndai n-gup hte mai kaja ai lam hpe, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe matut na shada, sakse hkam na n-gun jaw na matu re ai. Anhte a nsen hpe na ai ni, Karai Kasang a nsen hpe na lu na matu, nang hte ngai hpe dai ni ndai mungkan ga hta tawn da ai re ngu hpe anhte langai hpra na asak hkrun lam hta galoi mung malap ai sha myit dum nga ga, shadum jahprang mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw mungga hta mung anhte hpe tsun da sai. Nye a hpunau ni e, shing nga ai gaw n mai nga ai. Dai ni anhte ndai n-gup langai kaw na sha, dagam dala mung tsun na, shakawn ai ga, shaman ai ga mung tsun na, dai hku n re ai. Dai lam gaw tsep gawp n jaw ai. Ndai n-gup kaw na Karai Kasang a kasha rai sai ni a n-gup kaw na pru wa ai ga gaw, shaman ga hte shakawn ai ga, chyeju ga ni sha rai na matu grai ahkyak ai re. Dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam anhte a ndai tsun ai shaga a lam hpe mung anhte grai sadi ga. Dai ni anhte Hkristan ni, anhte kamsham sai nga ni, Karai Kasang a kasha rai sai nga anhte ni wa, Karai Kasang myit ra ai lam hku na anhte n chye tsun, n chye shaga, galoi mung matsa mawa, ga li ga naw, dagam dala hkrai nga taw yang, gara hku na anhte sakse tai na, nhtoi tai na. Dai ni anhte a makau grup yin hta e, Karai Kasang hpe n chye ai ni, Madu Yesu Hkristu hpe n chye ai ni, jasam ni, tara maigan ni law law nga ai. Anhte a tsun ai shaga ai nsen ni hpe shanhte madat taw nga ai re, madat taw nga ai. Anhte a nsen hpe na ai a marang hta, anhte a shakawn ai nsen, anhte a shada da n-gun jaw ai nsen ni hpe na na masha ni n-gun lu let, matut na Karai Kasang a nsen hpe na wa lu na matu grai ahkyak ai. Dai majaw Karai Kasang a kasha rai sai teng ai nga jang, anhte na asak hkrun lam hta sadi ra na gaw, mungkan hte seng ai nsen ni, mungkan hte seng ai ga ni hpe anhte a n-gup kaw na n shapraw ga, ndai lam ni mahkra hpe anhte Yesu hte rau wudang ntsa hta jen sat kau saga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw shi tsun ai, ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum ni ai. Ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai i, Hkristu gaw ngai hta ahkrung nga ai. Anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, Hkristu ngu ai Madu Yesu Hkristu na a myit masin kraw lawang hta galoi mung hkrung nga ra ai. Dai Madu n nga jang, nang gaw nang kam ai hku sha tsun shaga wa na ra ai. Nang kam ai hku sha, nang ra ai ga hpe sha tsun na ra ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw shi mungkan ga hta asak hkrung let Karai Kasang a magam hta shi ap nawng wa ahkying aten hta, shi ra ai hku shi chyi pyi naw n tsun ai. Karai Kasang myit ra ai lam hpe sha shi tsun ai, shaga ai. Karai Kasang tsun shangun ai hpe shi tsun ai. Karai Kasang myit ra ai lam hta shi tsun shaga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, anhte ra ai hku hkrai shaga taw ni n rai ga, Karai Kasang ngai hpe gara hku tsun shangun mayu ai, Karai Kasang ngai hpe gara hku shaga shangun mayu ai, ngu hpe, dai ni anhte na lasha nna, dai mungga hta anhte asak hkrung nga ga ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Anhte Karai Kasang a kasha rai sai, mungkan masha ni n re ai, mungkan masha ni zawn tsun shaga taw na matu n re ai, mungkan masha ni hte shabung nna anhte gaw tsun shaga na matu n mai ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a kasha, sumsing kasha re ai majaw, anhte tsun ai ga ni, anhte kaw na le wa ai nsen ni gaw, Karai Kasang myit ra ai ga, sumsing ga, sumsing nsen ni hpe anhte kaw na matut nna shale ga, shapraw ga, shatan jahkung ga ngu na, yawng hkra hte hpe ja ja n-gun jaw dat mayu ai. Dai majaw, tinang myit ra ai hku hkrai sha n shaga ga, Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte matut nna tsun shaga ga, Karai Kasang a mungga hta anhte shada tsun shaga nga ga, anhte shada da hkrum yang hpa baw hpe grau na jahta ai. Karai Kasang a mai kaja lam ngu ai mungga lam hte seng na anhte grau tsun shaga nga ga ai, shing n rai yang, anhte a mungkan lam hte seng na anhte grau tsun shaga nga ga ai kun? Grau na gaw dai ni anhte tsun shaga ra na, anhte kaw na shapraw ra na nsen gaw, Karai Kasang a mungga hta tsun da sai hte maren, Karai Kasang myit ra ai lam, dai Madu a nsen, dai Madu a mungga hpe anhte kaw na law law shapraw na matu re ngu hpe e, yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Dai majaw, anhte mungga hkam la na lam sa yawng hkra hte mung, anhte tsun ai shaga ai lam hta, tinang myit ra ai hku hkrai sha tsun shaga daw n re sha, anhte n-gup kaw na dagam dala matsa mawa awu asin nga ga hpe sha shapraw taw ai ni n re sha, Karai Kasang hpe shakawn ai nsen ni anhte a n-gup kaw na law law anhte shapraw ga, jai lang ga, shaman ai ga hpe anhte law law akyu jashawn let anhte jai lang ga, tsun shaga ga ngu na, yawng hkra hte hpe n ram n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na lam sa yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai, sut su bun dum gan ga ai chyeju ni matut nna hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.